sellise auto võiksime. Pohvi käib küll. Ole kindel, et see raha on seal. Jah, ma lõpin juba kokku. On püksi. Tega, kus me teeme? Ma olen välja. Tõmmad autost välja, panen molli. Kus on, võtan vahe. Ja kus on see tekkast, on seal taga või... Või on tegis? Otsi. Suurunda maa. Ma püsid, et tõmbad ta pikalt, siis ma tõmmad välja, et näed ka ennem tulema. Tule kaasa mulle. Tule lähme. Sa ei saa nüüd haigust viia. Mine. Ei, ma ei saa jätta sind siia. Mine. Saan praegu kokku suure bossiga. Tal on kuradi sõpru mendis ja ma viin talle 300 tonni, et nad otsiks ämblik üles. Minu see, kellele ma lõin kuradi labi taga pähe. Vaat nii reis. Igatsen nagu täiega. Mis aru, miks see pidi juhtuma nevad? Ma mäletan nagu üli hästi seda päeva, kus see kõrti jobu tuli. Sa ei näe keegi. Äge jõudu film hakkama.
Päris hea purk see on. Täna. Vart saab kuulutatud. Aga mitte sellise nagu eelmine aasta. Jaa, muidugi. See jõudaks tahada. Mida sa tahad? Küsimus oli küsimusega. Jaa. Ma mida vittu sa teed? Ei tea, ole Iga kordi öö ma näen unestada otsast peale ja otsast peale. Lihtsa lõpp. Jah. Saita kätte või? Aga kus sa oled? Okei, mul läheb mingi pool tundi või? Ma saan kokku Eega. Ta leidis ämblik üles. Toiab teda ühes mu kuuris. Tuleb välja, et täna ma ei suregi. Täna ma olen selle raida maha. Mida vittu ma teen, ma tahan raha raisk. Mine võta see, Turas. Ma võtsa see, mis siit tagab. Turas ei ole ainus esimene, ma tahan tal. Ma tahan kõike. See kuridi kõike, mis mul on? Tule, mu naine on tapetud, sõbrad on tapetud raisk. Sina oled kogu selle jama taga. On küll, jah. Terve saeg, putse, ma võtsin, et sa oled mu sõber napetud. Putse. Ma ei tea, see on elu. Sootu võtma. Until I'm tired, they say you ain't grinding until you tired. So I'm grinding with my eyes wide, looking to find a way through the day, a life for the night. You ain't lost, you take so many of my people. I'm just wondering why you haven't taken my life. Like, what the hell am I doing right? The hazing has begun. Away from the hood, like a state penitentiary. Take me away from the hood, in a casket or a Bentley. Take me away, like I overdosed on cocaine. Or take me away, like a bullet from Kurt Cobain. Suicide, I'm from a windy city, like do or die. From a block close to where Biggie was crucified. That was Brooklyn's Jesus.